makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh week dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini, supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Tapukama Pramigota. Paridya Maeta Sabuk Badia Nomorono ayat sada 1 tolu. Totong Mamu. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di parbadia, na tumopalangi do tanoon. Amen. Saya tangi homma suaraku ale Jehovah, molo johuju au didok rohaku ma pawadok, luluhamu ma bohim, atong bohima nahulului ale Jehovah, saya unang ma tabunyo bohim rado punau. Jehovah do panodangi diau do atuauku, tung midai se ma biarau. Jehovah do partano batua dingoluku, tung midai se maau biaton. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, amanami na di banua gijangi, useho matodin na badiai doho apistaran na siakoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatau na badiai, di tonga-tonga ni hamion, lehoma hiras niroha dinaposom, majamitahon hatam, asalam pita jalalam gada huriam na badiai, patotong mauhut rohanami manguloyho,
Sahro di ujung di bagasan haporsiau nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimaita sen buku ede nomor 254 ayat sada. Katangi homa pati di debata, ima pati parjolo saat patik patuluhon. Patik parjolo, audo jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakku bau baenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganamu, jaladang jadi soanomu manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi di bagasan aek na ditoru di tano, Yanggo tung gabese sisobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, Yanggo soture dalanna, ay hona uhumna doso akana marsineang di guarna. Atong rak mangidogogo mahita, sia Tuhan debata lamangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahopar tu patik mi. Amin. Mari demaita san buku ede 722 ayat 1-2.
Tato potima dosa tatu debata martangyang mahita. Ali debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Wilalahami doa sini roham disa luhut halak na perdosa. Alani ido umbahen na hupasirepami diri nami sederio di jolom. Jala huparhoto potami tungda jok dohami mandibil sen akadalamu nabadia songon biru-biru nalilu. Saya undang pabali hami sian julum alani dosa nami i. Alai aidang di halomo roham hamatian di aka pardosa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham. Asa mangulu. Saya sama saluhut ageduon nami. Dohok pangalasion nami marhite-hite pangulu nami. Nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahok maasin roham di hami marhite-hite pandangio doh agogo nito di parbadia. Asa tarapol situ turuhanai majoho. Asa patun tigor jala daulat kami merpangalaho. Bain sangapun di guar muda badiai. Amin. Tabigima baga hata baga-baga taringot tuasan di dosa. Humopop kita gabe dosa do ibadah nasotat tumada dosa di bayat debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapong mari debata na digijang. Amin. Mari demaita sen buku ide nomor 140 ayat 3. Tangioma hatani debata grupu epistel di hari Mingguon imana tersurat di Pangukapo 22 ayat 12 saha 20 sada tajahama marsika soring idama girama auro bonukku ma upa sileno tuganuk khobar tuna diulana martua ma'aka maburi abik nasida asa marhuaso nasida marjabar dihau hangunduani jala masuk sian akka harabangan tubagasan hutai ahu Yesus marsuruh-suruh aku, maka tidakko Tuhamu akaon, madapoton aka huriai, audo urak doho margani Daud, bintang sipayas na marsinodangi. Au makatidakko diganup nau begehak akahata panuriangon ni suraton ia adong nama nabai tusi taba ni debatama tu ibana akahapursuhon na tarsurat di bagasan bukuon Didok ibana na makatidak konon, olo na Roma au tibu, amen, Roma ho ale Tuhan Yesus. Tuhan
ido sahana mertua doaka tumangihon hatani debata jalan na upiapsa. Amin. Mari dia maitan saya buku ide nomor 120 sada ayat sada 1-2. Tindak ko maha persiaw tai sogona tindak ko ni dongata sa persiaw di sadok portibion rak mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama parkubu na suatu dosan na tumo palangi doho tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman tubuhon di si Maria na gabe-gabean satondi parbadia andorang soabubuan Idol Tuhata na tumaon na bernit di pauman ni Silatus na mati terpajal beribana di hau pinar silang na tua tu banaturu tano na mulak mangulu di hari patuluhon na naik tu surgo lahundu di siamun di bata Jahoba amanai pargubuna suatu dosani di simai kana pai masuguk tanoon mahumumi halak na mangulu doho na mate au persea on di parbadia jaladong sadahuria nabadia dunia apanya ka Kristen akan nabadia do dia saat dosa do dia tai nama do nak mangurus suruh ingat mati do amuduan nasora sudah amin. Pujian dari remaja.
Sabigema titing namasa di bagas sa minggon. Para doa KPU Serpong, pasaton selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti permingguan matu sude ruas niuriata. Lao suhut pasaton nami, selamat ulang tahun, turuas, nama ulang tahun hari hatu tubuh, tot nama ulang tahun parsaripeon di mingguan. Tikting di minggu sada Juni 2025. Parjolo, sadarion masuk mahita tu minggu ek Saudi, nomor lapatan, saya tangihon ma suaraku ale Jahoba. Topik minggu, ima Jahoba do Raja. Paduahon, di hari Minggu 25 Mei 2025, di bahasa-bahasahon Tuhata do Sadadak Danak Bawa. Tu keluarga Riki Maulana Siahan Inang Boru Hutauruk, nomor register Sia Waluonom, Wik Patmos, Hipasdo Dak Danaki Nang Natorasna. Tolu, di hari Selasa 27 Mei 2025, Nunga Jumolo Marujung Ngolu Inang Nurita Sitompul, tutup umur 40 tahun, nama Kabaluhon Amang WL Parulian Pasaribu, nah tinggal di Kampung Dadap, Serpong, Wik Sion. Kemudian di hari Kamis 20 Mei 2025 di TPU Pamulang Kota Tangerang Selatan. Tanya koma asa di Pargogoi jala diapuli tuhata sude keluarga. Papaton Mamuka Sadarion Minggu sada Juni 2025 Nunga di Jalo Gabi Ruas ni HKBP Serpong. Parjolo keluarga Arga Sihaloho Silalahi Inang Rachel Mediana Octaviana Girsang Dohot Sada Halak Yanakon nomor register 1320 Walu. Napida Sian HKBP Petukangan Resort Petukangan Distrik Walu DKI Jakarta Raya Wek Judia Turuas Nai Baru Jongjong Ma Nasida. Mau lihat ya? Paduahon keluarga Rian Partigor Huta Barat Sondang Rotua Sihotang Dohot 2 Halak Yanakon nomor register Sada Tolu 2 Sia Napida Sian HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Palimahon Mamuka Sadarion Minggu sada Juni 2025 di Jakon Huriatado keluarga Matias Imade Simanjuntak Inang Eva Delia Tampubolon Dohot 5 Yanakon Gabe Ruas Parguru di Bagasan Permahanion Nihuria Ima Namar Haroroan Sian Gereja Betel Indonesia Jemaat El Roy Bekasi. Panopon di hari Minggu Sadarion pukul 14 saat roh di ujungna di Patupado eksamen manang ujian lisan tuaka Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 maringanan di Gereja KBP Serpong. Papituhon di hari Minggu Sadarion di Ganuk Parmingguan di Patupa 2 Hali Papungu Pelean. Pelian Parjolo amplop na Balau Tuhuria dot pusat jala pelian Paduahon amplop na kuning laho mangurupi dana pembangunan Huria HKBP Serpong. Pawaluhon Sadarion di Parmingguan pukul walu nunga di Patupa Pandidion Nabadia tu onom halak dakdanak. Pasiahon pendaftaran katekisasi CD reguler tahun ajaran 2025-2026. Parjolo Huriata KB Serpong membuka pendaftaran katekisasi CD reguler tu tahun ajaran 2025-2026 tu akaruas ni Huria naung marumur 14 tahun tu gijang. Boy ma mendaftar hondirina tu kantor sekretariat ni Huriata. Pendaftaran dimulai di hari Selasa 30 Juni 2025 jala ditutup di hari Senin 30 Juni 2025. Paduahon tu aka yanakon ni Huriata naung tamat SMA manang natongon kuliah, manang naung karejo, dibuka Huriata do kelas katekisasi CD khusus. Tu tahun ajaran 2025-2026, pendaftaran dimulai di hari Selasa 30 Juni 2025, jala ditutup di hari Senin 30 Juni 2025. Sapuluhon, Patu Paoni Huriata do pertangyangan WIK, masuk pukul 20 WIB. Di hari Rabu 4 Juni 2025, di Wek Ebenezer, nama Jabui, keluarga Jonggara, Doli Sitorus Inang Boru Sirait, keluarga Herbert Parulian Sitorus Inang Boru Sibuya,
keluarga Robinson Sitorus, Inang Boru Simanjuntak. Di Wik Philadelphia, nama Jabui, keluarga Firman Siaan Inang Boru Aritonang, keluarga Mula Manimbul Puka Surya Hendrik Siaan Inang Boru Panjaitan, keluarga Rodo Me Franky Simangunsong Inang Boru Hutajulu. Di Wik Patmos, nama Jabui, keluarga Fridolin Nenggolan Inang Boru Sinaga sekaligus Pangapulion, keluarga Daniel Halomuan Nababan Inang Boru Ziliwu. Di hari Kamis 5 Juni 2025, di Wek Sion, nama Jabui, keluarga Edward MP Simamora Inang Boru Sitohang. Di Wek Yerusalem, keluarga Andri Leonardo Situmorang Inang Boru Gultom. Di Wek Nazaret, nama Jabui, keluarga Bernard Mesani Halomuan Naibaho Inang Boru Nababan, keluarga Marhasak Lumban Toruan Inang Boru Sianturi. Di Wik Betel, nama Jabui, keluarga Saud Pangeran Dibo Pasaribu Inang Boru Sinaga, keluarga John Victor Sian Inang Boru Saragi. Nampar Pudi retret Naposo HKBP Serpong. Naposo HKBP Serpong naing patu pahon acara retret di hari Kamis saat rodi hari Sabtu 5/1 Juni 2025 maringanan di Villa Lembah Koi, Kabupaten Bogor. Tema kegiatan on iman. Naposo dalam proses diutus menjadi terang dan garam dunia. Retreton di Uluan ni Huriata, Pendeta Salen Lumban Tobing, Rap Dot Pendeta Fungsional HKBP Serpong. Batas pendaftaran Sadarion, pada Juni 2025. Kontak persen Putra Manurung. Songonima suara nitikting Sadarion, Pak Kobasion, Parhepengon, Dot Warta Pembangunan, Dot Berita Parheon Nasumikop, Tajaham Adi Warta Jemaat, Dohot Warta Keuangan, Naung di Sagihon di Ganup, Grup WA Wik. Utima. Kur kaum perempuan.
Sapasahama piliata pusat do Duria, mari demaita sian buku nomor 125 ayat sada satu terusna. Rosa Sure
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramotia katiate dohot pikiran bunabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatan agai beturpuk jamita di minggu eksaudi di bagasan obason. Ima natar surat di pesalmen sia puluh itu ayat sada sahat rodi ayat 12 songon ma didok hatani itu hata. Jehovah do raja marulupulup ma tanoon marlas niroha ma puluh akka nalani. Obun jala hahulomon maripot-ipot humadiang ibana hati goran dohot uhum ojahan ni habang sana api mardalan di jolona mangaton akka alona humaliang disodangi akka hilapna do portivion jadi lalo-lalo tanoon marnidasa malalado akka duluk songon patis maradopon bohini Jehovah, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Dibaritaho nakalangit do hati goranna, jala sudea kabangso marnida amundion. Ikon tarurak sogot sudea kasih soba aji-ajian, akan apa puji-puji dirina midagana-ganan. Ikon marsobatu ibana do sude akka debatasi leban dibegesio doi jadi marlas ni rohama marulupolo ma akka boru ni juda alani panguhummu ale Jehovah ai hodo ale Jehovah nasuntibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtudo ho sian nasa debatasi leban. Hamu aliaka nama kaholongi Jehovah. Sai hagi giho kamuma najat. Ibana do siramoti todi niakana niasiana. Sai paluaonna do nasida sian tangan ni parjahat. Sai tersabur do hati yuron ni partigor. Las niroha diaka naujur marroha. Marlas niroha mahamu. Aleak kapartigor di bagasan Jehovah. Jala puji hamuma guarna nabadiai. Ido yanggo sahatna. Tatkala hidup dalam keterpurukan atau dalam penderitaan, secara spontan mungkin mulut dan kata-kata orang langsung berteriak memanggil nama Tuhan. Namun tak urung juga di balik itu banyak orang justru mempertanyakan di manakah keberadaan Allah sehingga membiarkan penderitaan itu hadir dan menghinggapi orang-orang benar. Tudus songonna tartuk bolam madabu Victor Hatok bo pamangat tamadok amangui hati naik. Begitu juga orang begitu cepat memanggil nama Tuhan ketika rasa sakit, penderitaan menghinggapi hidupnya. Nah, sadalat dohoti laus gudanggo halak marpanukun buasa jala di dia do debata. Hamua karongan pesalmen sia pulupi itu dada paula nagabe edde hamonangan napatuduhon las ni rohani akan porsia. Justru sabaliknya do digoparhon
manang di pabotohon pesalmen sia puluh pitwodo, ia situasi ni bangsoi sasitonga di dalam keadaan tidak baik-baik saja. Natongodo di bagasan habuangan nasida, dausian hutana, bagas joro nagabe gobbaran adirion ni debata, ngaholang holip sian parnidaan nasida. Holan reruntuhan manang nama gargari nama naboi idaon nasida. Alani pesalmen sia puluh bituon sasitonga ede pakirimon dohot pos nirohado taringot tu hadirion ni debata nasoboi otapan ni aka partikian dohot inganan nasoboi abatan ni marangise diragam ni situasi boido patar debata patuduhon hadirionna lahu manggohi las nirohani akka naporsia di ibana. Jala ido nanaing tarida di bagasan hatani debata di tonga-tonga ningolutta bahwa Allah itu bekerja bukan hanya pada saat keberhasilan, kesuksesan, sukacita ada dalam kehidupan kita sehingga kita berkata, oh ini semua karena Tuhan. Tetapi sebaliknya juga bahwa dalam penderitaan, dalam kesulitan, dalam keadaan krisis, Allah juga mampu menyatakan dirinya. Bahkan Allah itu bekerja bukan pada saat badai itu berlalu, persoalan itu lewat. Tapi Allah itu juga hadir di tengah-tengah badai yang mendera kehidupan manusia. Bahwa Allah itu juga hadir di tengah-tengah krisis yang hinggap, yang hadir dalam kehidupan kita. Di habuang ape bangsoi ditatap jala hadir do debata laho paluahud manugu nasida. Bahkan di paadar pesalmen sia puluh pitwodo amanginan paboa hadirion di debata ima paboa ibanado raja Tuhanido raja natuk mengatasi bahkan mengalobii segala sesuatu nama bain jol mabiyahatan manang mabiyar segala sesuatu na dirayumi jolma tung macai balga jala macai sokal hapataran ni debata di gobarhon di bagasan pesalmen sia puluh bidwon bahwa di dia debata hadir patuduhot dirina di sido hina sokal keagungan hadir juga bersama-sama dengan Allah. Alam galubang nasogboy atasan ni pikiran dohot hadirion ni jolma justru digijang ni saluhu naido hadirion ni debata asa amanginang unang gabe pitor murahita mempertanyakan keberadaan Allah pada saat kesulitan itu, krisis itu hadir dalam hidup kita. Bahkan jangan-jangan banyak orang justru menyalahkan Tuhan atas persoalan penderitaan yang terjadi dalam kehidupannya. Justru nadito butur puhodo ita pada
apapun kondisi atau dinamika yang terjadi dalam kehidupan kita, Allah itu adalah Allah yang maha besar. Dialah Tuhan yang menjadi raja dalam kehidupan manusia dan seluruh ciptaannya, yang mengatasi semuanya. Bahkan kalau Tuhan mampu mengatasi semuanya, Tuhan juga mampu mengatasi persoalan dan penderitaan. Pengharapan inilah yang mau kita tumbuh kembangkan dalam iman percaya kita pada saat ini. Bagaimana kita mengamini Porsea Pabuan atau tong do mangula de bata di sadok pardalanan ningolutan. Bahkan ketika kesulitan itu pun kita akan semakin jelas melihat Allah yang bekerja menolong dan meluputkan kita. Nah paduaho namanginang idau tama marhite turpuhon. Pabua hasomalan manang hajol maut tado tung murah-murah mengalului alternatif na asing. Mental instan tudos songon haporsiaon nadayon sira holan nigugut iteracim. Songon ido jot hita mangokuhon hadirion di debata natuk paluahon ngoluta holan sopitor malua holan sopitor maranus tangyangta holan sopitor dapotan hopartu nasi nakapan nirohata tung murah-murado jolmai manibil mengalului debata nagabe hapidingan niaka pangiduanna. Dan itu sebabnya banyak orang yang mencoba mencari atau mempercayai ilah-ilah lain, berhala-berhala lain. Bagaimana yang dipercaya mampu memuaskan hawa nafsu dan keinginannya sendiri. Akana urama bil mengalului akadebata alternatif imana somar hato boton hadirion ni debata nama ngula disadok pardalanan ninguluta jala amanginang di pasalmen siap puluh piduon tung tulom takas di pasahat hata ni debata pabuwa ikon tarurak dosogot akasi sobba aji-ajian. Jala kenapa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ini menjadi gambaran tentang bahaya bagi orang-orang yang begitu cepat mengalihkan iman percayanya kepada Allah-Allah lain ketika dua-duanya belum terjawab atau ketika sepertinya dia sudah putus pengharapan tentang keberadaan Allah yang senantiasa bekerja dalam perjalanan hidupnya. Maunya Allah itu langsung nampak bekerja meluputkan. Nah, alaingot kita mah ikon tarurak tung macai bagas jala tajong. Apapun katanya dan alasan yang mau diperbuat orang. Nama noba aji-ajian dohot gana-ganaan. Ikut tarurak muluna. Tarlumobi kita halak bata kate. Murah-murado munggil jala tarela diso. Dang binoto dipengaruhi kultur dohot budaya ni habata hota. Na dipengaruhi hasil pilih biguan na jolo. Jala Victor murah-murado manibil hapor siaon ni di tahun sian debata. Bahkan
saya dong gope nama make pembenaran dirina marhite nama dok akka tonani puta akka poda natur nang pe sai nang naung maralo dohot hatani debata lai pos doro aku molo adong dope halak na mangulaoni di ibu kutaon pitur tasuru mamula tuhuta ala memang di huta namanya jot olo songoni molo di huta saya olo dope masuk iba tu jabu ni parjabu saya ong ladam mihoda aong botol-botol akamia mia pun spedi do lanak kanasi kani do aon ni ngorupani tolema akataring-taring ngoput tadi penjaga jabuonin na ai sudah nama jaga jabun na masih mata kan jadi molang ko pede perkautano songonon nai wakia sekuta ngamutul be balauti bolo ko kamu ya di dangarong jadi jala tarura ko halak na mangulawan songoni ai ihutane Pak Sormin jago ya do ka songonian i pabor hak do pedo hoti molo mangaroto o buat dain na alai molo nuang dangang be kesongoni na mangasa songoni iko tarura na puji-puji dirina mangasa nak kaji-ajian apalagi songok kami sekolah guru saya nggo pe na jolui idoban ai wasa nggo pe asa merlaga ilmu tuhani do ilmu pertibion lo melang begui honi ko nama ai Muhammad honon lau tu sekolah guru alai siang aka garam do lanak kanasi aka vitamin ai na muhana wahidani dan memang terbukti amangenang gurang ko halak na mangulaw soni la sotamat do say dilele halinuna dang marnaso nang ngolu nang todina. Dan biasanya orang-orang yang melakukan hal yang serupa tidak akan menemukan ketenangan hati dan jiwanya. Jalaido. Nah, di konteks nuain, aji-ajian, debata-debata alternatif, ngalam moderebe, dan songon na aka datu pangulbu na jolube. Nah, hati-hati. Jangan-jangan gadget kita menjadi berhala-berhala yang menjadi kita sembah sekarang. Nagabe soboy be malua kita sian nadi. Ya. Hati-hati. Jangan-jangan gadget kita itu menjadi berhala. Nah soboy malua naikon gabe kebutuhan nah. Molo lawi bemerdalar rupani tinggal dompet ijabu alok mesi ningon dormani ale molo tinggal habi putar jo mulak jo tinggal habiku ningon dan boy solikang itu kan. Nah apalagi kepada anak-anak kami remaja juga kan kalau dia marahin orang tuanya anak kolak kayak video inna rela do berbeda pedo naturasna ide lebih betul ya. Jangan pegang-pegang aja, jangan game aja. Kenapa banyak ini? Sampai songai naturas. Jangan-jangan kecanggihan teknologi menjadi berhala yang menjadi yang paling kita utamakan dalam hidup kita. Tapi peringatan hati-hati. Ikut tarurak gusogot sudiaka si soba aji-ajian. Kenapa puji dirina mida gana-ganani. Hati-hati. Hanya Tuhan yang patut kita sembah. Karena Dia yang menjadi sumber kehidupan kita. Dan yang ketiga, amanginan marhite-hite turupuh jamita sadarion. Nangpe di bagasan situasi nagok paru kilon do penderitaan. Di paadar Jahobado hadir yonna, di papatar Jahobado hadir yonna, laos patuduhon baga-baga naikon
boanan jala paluaun ni debata bangsoi. Ida hita hamu alek kana makaulongi Jehovah sai hagi giok kamu ma najat ai ibana do siramoti todiniaka nani asyanda. Ada jaminan penyertaan bahwa sebesar apapun persoalan, sebesar apapun musuh yang mau menentang orang-orang percaya, Tuhan menjamin keselamatan jiwa dan raganya. Ibana do siramoti todini aka naniasiana. Saya tersabur do hati uron yaka partikor bahwa upah dari orang-orang benar akan jelas, terang benderang, tidak tersembunyi. Dan kalaupun sekarang kita melakukan kebaikan, sepertinya tidak ada yang mengapresiasi atau tidak ada yang merespon. Jangan menyerah, karena suatu saat itu akan terang benderang. Bahkan Tuhan jelas-jelas melihat itu dan akan berkata, marlas ni rohama aka partigor di bagasan jawaban. Artinya upah kita adalah dari Dia yang menjadi sumber kehidupan kita. Mula patar do Jehovah, patar do nangaka las ni roha di bagasan muluna. Naparpudi mamanginan minggu tasadaron minggu Saudi. Saya tangihon male Jehovah suaraku molo jauh-jauh autuho. Ada suatu kepastian bahwa Allah senantiasa menjawab seruan dan panggilan kita. Ada jaminan bahwa Allah hadir dan bekerja setiap kita memanggil Dia. Oleh karena itu kalau memang demikian, bahasa do pesai holsoan, bahasa do pesai magiar kita. Ternyata Tuhan itu hanya sejauh doa. Ternyata Tuhan itu hanya sebatas bagaimana kita memanggil dan menyebut nama Tuhan. Karena Dia ada, karena Dia bekerja, karena Dia akan menolong dan memberikan sukacita bagi orang-orang yang percaya kepada Dia. Amin. Martangi yang maita. Mauliate male Jehovah tung patardo hadirion mo di tonga-tonga namin wain. Di naong makuling makatai ho marhiti hatam nasun badiay. Jot-jot tutu binahin niya kanamasa tan lumobi ala niya kanarudut ala niya kanaholong ala niya ka parukilon gabe olo ganggo rohanami di dia do Tuhani muasa di pasobu Tuhani naso mangula be Tuhani ima suku-suku na jot-jot mian di bagasan rohanami tung Tuhani marhiti hatam dia bagasan sadarion paboa hodo Tuhan jala raja natuk mengatasi sadok portibion hadirion mu patar marhite hasasokal mu Tuhan natuk mengatasi langit do tano bahkan mangalobi akapar soalan akapar sirangguton namasa di ngulunani natuk doho mangurupi jala mangula diragam niaka nama saya. Alani di paingoto hami Tuhan unang sanga manipil unang gabe huoloy hami manoba aka jajia do gana-ganan unang gabe ala sopitor maralus akatangian ngami akapangiduan nami hobar tu pikiran nami Petro Marsiaru hami mengaluluyak kana asing daw Tuhana si roham rubi baka di jami kodo hanguluan dohon keamanan di ngulu nami. Nang gabi masari hami Tuhan marsihon makaporsiayho. Nang gabi masari hami Tuhan mangulahon akalaringgani hobar tu parbuen yakka porsion nami. Tuhan mauliate mariho. Asahat kami masalu nakaruas ni uriam. Sahona marmudu. Jalan nama dongani hami saluhukna. Diragam niakka dinamika nami. Diakka rumah tangga nami. Diakka ulaun nami. Diakka perdalanan nami.
Hodo Tuhan jala raja nami. Alani ali Tuhan nami. Diaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ala hodo Tuhan doh raja nami. Pargogo na suhatu dosan asi maroham. Urupi makadongan nami. Anggiat marhamalumon ali Tuhan nami. Pasu-pasu maka dokter. Kaparawat, ubat, si panganon, si inumon. Parhitianmu mangalihun hamalumon. Diakar ruas ni huriam na di bagasan parsahito. Songoni mali Tuhan nami. Diakar ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Alan ni parsilangan. Dinahin ni hematian. Ditonga-tongan ni keluarga mang pasar ibu. Yang jumulu maru jumulu ina nami. Homa na mangalihon na pulapul. Dia manami doot diburu na sida. Suang songoni nang keluarga saluhun. Pargogoy Tuhan leon pakidimon na baru do las ni roha. Songonima di sudena. Akan sinakapan ni roha nami. Tarlumobi di tonga-tonga ni huriam. Diragam niya kegiatan para yodo lana kana asing. Manopak mapaso-pasong Tuhan mangurupi patulus soni. Ang giat bahin sangap di guarmu. Marmulia ho Tuhan nami. Marlas ni roha ni saluhun. Songonima nang karuas ni huriam na martaba. Di bagasan mingguon di hakabi peserpong. Anggiat geberuas na burju. Natoktong satia beribadah di parmingguon pertanyaan di tonga-tonga ni ngulu nasida. Rupi pasu-pasu nasida Tuhan. Manariho nak kanariko di ngulu nasida. Songoni makai anakon ni huriam. Na mangarupi kaujian doh naungsun. Anggiat hasil terbaik na pinasahatmu. Pembantu todim todi perbadiai. Na manuturi jalan na mengajari nasi. Jalo matang yang nami Tuhan. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapunguma peleata laos taurutima marede.
Rangiakon ma peliata tuado pande de bata maratangi yang mahita. Le de bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehon mituhani pilihan nami tuho. Sejalo mai kebe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon muli tonga-tonga di uriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadami godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang say pinorbadia magawarm say Roma harajonmu say saut malo meniruham di banua tongon sungon na di banua gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu panguncunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamao. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodi munabe. Amin.
makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh week dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parayon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh perheon ini, supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parayon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah, dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week